rov qab los toj tub huab tais Vaj Leej Yim rov qab los pauj kev chim ntawm tus phooj ywg siab phem nyob rau tiam ob daim tsib EP plaub, los peb sawv daws mloog ua ke seb nws zoo li cas. Thaum no Vaj Leej Yim lawv kuj los txog rau tom Vaj Loog huab tais sab luj, Vaj Leej Yim nws thiaj li tau los piav ib puas yam tsav txog qhov teeb meem uas lawv tuaj tsim teeb meem rau lawv lub nroog no. Thaum pib txog thaum xaus rau txiv huab tais sab luj tau mloog, yog li txiv huab tais sab luj thiaj li tau nkag siab hais tias txhua yam no nws los li cas. Thaum no nyob rau puag pem lub nroog Koob Tsheej txawm muaj ib tug tub rog khiav los qhia rau txiv huab tais Koob Tus hais tias nws tus kwv uas yog tub huab tais Koob Yeej thiab cov tub rog uas caum txiv huab tais thiab Vaj Leej Yim nkawd qab mus txog nram lub nroog Koob Tsheej ces nws tau muaj kev sib ntaus sib tua ua rau lawv tuag tag, tsuas tshuav nws ib leeg thiaj li khiav dim los qhia rau txiv huab tais Koob Tus lawm xwb. Thaum no ua rau txiv huab tais Koob Tus mas chim tshaj plaws uas nws tus kwv Koob Yeej tseem tuag lawm thiab. Yog li txiv huab tais Koob Tus nws thiaj tau pab kaj rau nws cov tub rog txhua tus hais tias kav tsij npaj lawv yuav mus tua lub nroog sab luj. Thaum no tub huab tais Koob Tus nws thiaj li tau coj nws cov tub rog muaj tag nrho yog 10 txhiab leej nrog rau nws ob tug kwv uas yog tub huab tais Yaj thiab tub huab tais Yeeb nkawd nrog rau ib tug thawj tub rog. Tus thawj tub rog no ces txawm yog Tooj ntag, uas yog tus thawj tub rog ntawm pab pawg tub sab uas tau tuaj tua Vaj Leej Yim lawv, tab sis ho swb rau Vaj Leej Yim thiaj tau khiav los mus rau lub nroog Koob Tsheej los koom tes nrog txiv huab tais Koob Tus yuav tuaj tua lub nroog sab luj vim nws cov yeeb ncuab yog Vaj Leej Yim lawv. Thaum no txiv huab tais Koob Tus lawv thiaj tau taug kev tuaj mus rau lub nroog sab luj lawm. Nyob rau hauv lub nroog sab luj txawm muaj ib tug tub rog khiav los qhia rau txiv huab tais sab luj hais tias txiv huab tais, nyuam yaus pom ib co tub rog tab tom taug kev tuaj coob tshaj plaws tuaj sab qaum teb tuaj uas yog tuaj puag pem lub nroog Koob Tsheej tuaj yuav tuaj tua peb lub nroog sab luj ntawm no. Lawv tab tom taug kev tuaj yuav txog rau ntawm peb lub nroog ntawm no lawm. Thaum no txiv huab tais sab luj thiaj li tau nug hais tias cov tub rog uas tuaj ntawd ho yuav muaj coob npaum li cas? Thaum no tus tub txib thiaj li hais tias yuav muaj thaj tsam li 10 txhiab leej ntawd. Thaum no ua rau txiv huab tais sab luj poob siab nthav hais tias 10 txhiab leej los? Txiv huab tais sab luj nws thiaj tau txib tus tub rog no hais tias koj kav tsij mus hais thawj tub rog Zeb los tam sim no. Tus tub rog no kuj tau mus hais thawj tub rog Zeb los txog. Txiv huab tais thiaj tau nug rau thawj tub rog Zeb hais tias thawj tub rog Zeb, tam sim no peb cov tub rog nyob hauv vaj loog no tshuav npaum li cas lawm xwb? Thawj tub rog Zeb thiaj li hais rau txiv huab tais tias txiv huab tais, cov tub rog feem coob lawv twb mus vaj mus tsev tsis tau tuaj txog. Tam sim no cov tub rog uas tshuav tag nrho nyob hauv vaj loog no tsuas tshuav li 5 txhiab leej lawm xwb. Ua rau txiv huab tais sab luj poob siab nthav, yeej xav hais tias yog zoo li no lawv yeej yuav tiv thaiv tsis tau cov tub rog uas tuaj sab qaum teb tuaj kiag li. Txiv huab tais thiaj tau piav ib puas yam tsav rau thawj tub rog Zeb. Thaum no thawj tub rog Zeb nws mam li paub. Yog li txiv huab tais sab luj nws thiaj tau hais rau thawj tub rog Zeb hais tias koj kav tsij mus caum Vaj Leej Yim tuaj tam sim no, kuv yuav muaj lus nrog neb tham. Yog li thawj tub rog Zeb kuj tau mus coj tau Vaj Leej Yim tuaj txog. Thaum no txiv huab tais sab luj kuj tau piav ib puas yam tsav rau Vaj Leej Yim tau paub tag. Yog li Vaj Leej Yim thiaj tau hais rau txiv huab tais sab luj hais tias txiv huab tais, yog zoo li no peb yuav tawm tsam tsis yeej lawm, yog peb muaj tub rog 5 txhiab leej xwb, tab sis tsis txhob txhawj txiv huab tais, kuv mam li ua tus mus caum cov tub rog uas mus vaj mus tsev ntawd tuaj pab rau peb. Txiv huab tais sab luj thiaj li hais tias koj yuav mus caum tau tuaj pab ncav li cas? Tam sim no lawv twb tuaj yuav txog ntawm peb lub nroog sab luj no lawm. Vaj Leej Yim thiaj li tau hais rau txiv huab tais tias txiv huab tais, yog tsis mus caum ces peb yeej kawg swb, ho mus caum tuaj yog tuaj pab ncav ces peb yuav muaj ua kaj yuav tawm tsam yeej lawm. Yog li txiv huab tais sab luj thiaj hais tias yog li ntawd ces koj kav tsij npaj mus caum tam sim no, kuv mam li tso thawj tub rog Zeb coj cov tub rog paj lug no mus thaiv ua ntej. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau caij kiag nws tus txiv nees khiav tuaj mus caum cov tub rog uas tau mus vaj mus tsev no lawm. Lub sij hawm no txiv huab tais sab luj thiaj tau txib nws tus thawj tub rog Zeb coj tag nrho 5000 tus tub rog mus nyob tim ntug nroog thaiv ua ntej. Lub sij hawm no thawj tub rog Zeb kuj tau coj 5000 tus tub rog mus nyob thaiv tim ntug nroog ua ntej tos cov tub rog tuaj sab qaum teb tuaj. Thawj tub rog Zeb lawv kuj tos tos tau ib hnub tom qab nyob rau lub sij hawm tav su ntsig, lub hnub ci iab saum ntsab ntug tuaj, ua cas lawv ntsia puag tim tiaj txawm hnov suab nees quaj nroo liaj, ntuj tsaus nti teb tsaus ntais puag tim tiaj tuaj lawm xwb. No ces twb yog txiv huab tais Koob Tuam thiab nws cov tub rog tuaj ntag, lawv caij neeg tuaj coob tshaj plaws ua rau ib tog tsaus nti tuaj mus lawm xwb. Thaum txiv huab tais Koob Tuam lawv tuaj txog, lawv mam li ntsia ua cas muaj ib co tub rog twb nyob tos kev lawv. No ces twb yog thawj twb rog ziab lawm ntag, tab sis txiv huab tais Kuab Tuam yeej tsis ntshai kiag li. Nws ntsia ua cas thawj tub rog ziab lawm cov tub rog yuav tsawg ua luaj li. Txiv huab tais Koob Tuam mas tso siab tshaj plaws li. Txiv huab tais Koob Tuam thiaj li tau hais rau thawj tub rog ziab lawm hais tias, nej cov ko kav tsij yeem swb zoo zoo cuab caj dab rau peb txiav lawm xwb, li cas los nej yeej yuav kov tsis yeej peb. Thaum no thawj tub rog ziab kuj tau teb ntua hais tias, txawm hais tias peb tsawg tshaj nej los peb yuav tsis ntshai nej, peb yeej tsis yeem swb nej yooj yooj yim, yuav cuab caj dab rau nej txiav yam li nej xav. Yog nej heev tiag, kav tsij nkag los sim thiaj li paub hais tias leej twg heev tshaj leej twg. Ua rau txiv huab tais Koob Tuam mas lug ib suab nrov li nrov thiaj li hais tias, yog li ntawd ces nej npaj tuag tau. Thaum no txiv huab tais Koob Tuam thiaj li txib tag nrho yog 8000 tus tub rog khiav mus tua nrog thawj tub rog ziab lawv cov tub rog uas yog 5000 leej. Thawj tub rog ziab los txib tag nrho nws cov tub rog li 5000 leej khiav mus tua nrog txiv huab tais Koob Tuam cov tub rog uas yog 8000 leej ntawd. Lawv kuj tau sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus, suab ntaj suab tsev mas nrov doo diaj. Thaum no tus thawj tub rog uas yog Tooj thiaj li nkag hlo mus tua nrog thawj tub rog ziab, thawj tub rog ziab los thiaj li nkag hlo tshov ntaj khiav tuaj tua nrog thawj tub rog Tooj. Nkawd kuj sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus. Tooj nws tshov nws rab ntaj xab moo lais laig tom no ib kab dawb paug tuaj mus, thawj tub rog ziab los nws yeej tsis yog ib tug neeg dog dig kiag li, nws tshov nws rab ntaj ib laig tom no ib kab dawb paug tuaj sib tim nteeb theeb ua rau nkawd mas thim thawv xwb. Tooj thiab thawj tub rog ziab nkawd kuj tau sib ntaus ib pliag zog ua rau nkawd yeej sab tsawv lawm. Thaum no thawj tub rog ziab thiaj li tshov nws rab ntaj tshuav tuaj mus, thawj tub rog Tooj los nws thiaj li cuab nws rab ntaj thaiv ua rau thawj tub rog Tooj rab ntaj xab moo lais tu nrho mus tsuav zov seeb ua rau thawj tub rog Tooj ib sab npab tu nrho, ua rau Tooj txog caug ntua ntuav ntshav qhi. Thaum no thawj tub rog ziab thiaj li laig ntaj xav ua rau Tooj lub caj dab tu nrho, Tooj thiaj tuag zooj nyoos ntawd lawm. Thaum no ua rau txiv huab tais Koob Tuam thiab nws ob tug kwv ntsia hais tias ua cas thawj tub rog ziab muaj peev xwm ua luaj li, tseem muaj peev xwm tua tau lawv tus thawj tub rog yog Tooj tuag lawm thiab. Li txiv huab tais Koob Tuam thiaj li tau txib nws ob tug kwv uas yog Yaj thiab Yeeb mus tua nrog thawj tub rog ziab. Thaum no Yaj thiab Yeeb nkawd thiaj li tau tshov ntaj los tua nrog thawj tub rog ziab. Lawv kuj tau sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus. Lawv peb yawg no kuj sib ntaus sib tua ib pliag zog, zoo li hais tias thawj tub rog ziab kov tsis tshua yeej Yaj thiab Yeeb nkawd lawm vim nkawd ob leeg thiab nkawd tsis tau sab, ho thawj tub rog ziab ces nws yeej sab heev li lawm vim hais tias nws twb tawm tsam nrog Tooj txaus nkaus lawm, nws yeej sab heev, nws thiaj li tawm tsam tsis tshua yeej Yaj thiab Yeeb nkawd. Yaj thiab Yeeb nkawd ib laig ntaj tuaj mus ces thawj tub rog ziab ces yeej thim thawv thim thawv. Thaum no Yaj thiaj li tsuav ib ntaj tuaj mus xa ua rau thawj tub rog ziab ces txog caug ntua ntuav ntshav qhi, ib ce ces to ntshav liab vog raug Yaj thiab Yeeb nkawd hlais yam uas ntshav ces nrog ntsuav lawm xwb. Thaum no thawj tub rog ziab mam li xam mus ua cas nws cov tub rog tshuav tsawg ua luaj li lawm, tsuas tshuav li ntawm 2000 leej lawm xwb, ho txiv huab tais Koob Tuam lawv cov tub rog tseem tshuav li 7000 leej. Thaum no ces thawj tub rog ziab ces sab li sab, nws yeej xav hais tias lawv yeej kawg tuag tag thiab yeej kawg swb li lawm. Lub sij hawm no Yaj thiab Yeeb nkawd thiaj li tshov nkawd ob tsab ntaj yuav tsuav tuaj mus ib txhij kuam lub caj dab tu nrho no. Thaum no los thawj tub rog ziab ces yeej qi muag mloog tog txoj kev tuag lawm thiab xwb. Ua ntej peb mus saib txoj neej no toj, thov sij hawm me ntsis los qhia xov xwm zoo rau cov niam cov txiv cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus. Yog nej muaj tej me tub me nyuam uas lub hlwb ua hauj lwm tsis tshua zoo, no no qab tsis nco qab li, kawm ntaub kawm ntawv los kawm tsis tau, xiam xiam hlwb, lub hlwb ruam ruam, lub hlwb tsis ntse li ces los mloog ntawm no yuav pab tau rau nej na. Yog koj xav kom tej me tub me nyuam kawm ntawv nkag siab zoo, kawm ntawv keej thiab no ces txhob nco qab yuav tau tshooj lus xab moom no rau noj na. Tau tshooj no kuv lam nploog hais tias noj tau txiaj ntsig zoo tiag tiag na, yog koj tseem tib tau los qhav ces tag li os. Tau tshooj qhov hlwb ntawd tau txiaj ntsig zoo kawg mas. Ces leej twg cov niam cov txiv leej twg xav tau thiab no ces sau ntawv rau kuv tus npawb xov tooj li tau na. Thaum no Yaj thiab Yeeb nkawd tab tom tsuav nkawd ob tsab ntaj saum no tuaj mus, tos nco ua cas muaj ob lub xib teg raj ntshuv yam pij phooj Yaj thiab Yeeb nkawd, ua rau Yaj thiab Yeeb nkawd txog caug ntua ntuav ntshav qhi. Thaum no txiv huab tais Koob Tuam mam li xam mus pom ua cas txawm muaj ib tug txiv neej ntoo lub kaus mom lev hnav cev khaub ncaws dawb caij ib tug txiv nees khiav tod tuaj. No ces twb yog Vaj Leej Yim ntag, thiab mam li xam ua cas yuav pom ib co tub rog tuaj coob ua luaj li, khiav ib tog tsaus nti tuaj mus lawm xwb. Cov tub rog no yuav muaj thaj tsam li 10,000 leej ntawd, ua rau txiv huab tais Koob Tuam ceeb ib plhaw hais tias ua cas cov tub rog no yuav coob ua luaj li. No ces twb yog Vaj Leej Yim mus caum tau cov tub rog mus vaj mus tsev no, es Vaj Leej Yim coj tuaj pab thawj tub rog Zeb lawm. Thaum Vaj Leej Yim lawv tuaj txog, Vaj Leej Yim thiaj li txib tag nrho nws cov tub rog uas yog 10,000 leej ntawd khiav mus pab cov tub rog uas tshuav li 2,000 leej ntawd tawm tsam nrog txiv huab tais Koob Tuam lawv cov tub rog uas yog 7,000 leej ntawd. Thaum no txiv huab tais Koob Tuam los txib tag nrho nws cov tub rog uas 7,000 leej ntawd mus tua nrog Vaj Leej Yim lawv cov tub rog, mas lawv sib ntaus sib tua yam uas hnyav kawg nkaus thiab muaj ceem tshaj plaws, suab qw suab ntaj suab tsiam mas nrov nroo liaj ncho pa ua niab puv thoob plaws lub loog tiaj ntawd. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau hais rau thawj tub rog Zeb hais tias, kuas thawj tub rog Zeb mus so, es Vaj Leej Leej Yim mam li saib xyuas. Thaum no thawj tub rog Zeb los nws yeej sab heev li lawm, yog li thawj tub rog Zeb nws thiaj tau mus so lawm. Lub sij hawm no Yaj thiab Yeeb nkawd thiaj li phoj phoj rov qab sawv los, nkawd thiaj li khiav tod tuaj yuav tuaj ntaus nrog tua nrog Vaj Leej Yim no. Thaum nkawd khiav tuaj txog ntawm Vaj Leej Yim tshuav li tsib dag toj nco xwb ua cas nkawd cia li qaug rau poog tuag zooj nyoos ntawd lawm xwb. No ces twb yog Vaj Leej Yim laij nws tsab ntaj nws ntsam tom no xa ib kab dawb paug tuaj mus, nkawd twb tuaj tsis tau ti ntawm Vaj Leej Yim, nkawd twb tuag ntev lawm. Thaum no ua rau txiv huab tais Koob Tuam mas chim tshaj plaws qhov uas nws ob tug kwv tau tuag lawm. Thaum no txiv huab tais Koob Tuam thiaj li rho nws tsab ntaj khiav tom no tuaj mus tua nrog Vaj Leej Yim. Vaj Leej Yim los yeej tsis ntshai kiag li, Vaj Leej Yim thiaj li rho nws tsab ntaj nyob tom no npaj tos tua nrog txiv huab tais Koob Tuam ib yam nkaus. Txiv huab tais Koob Tuam ib leeg ntaj tuaj mus, Vaj Leej Yim ib leeg ntaj tuaj mus, ntaj sib tim ntheej theeb ua rau nkawd mas thim thawv xwb. Thaum no Vaj Leej Yim thiab txiv huab tais Koob Tuam nkawd kuj tau sib ntaus yam uas muaj ceem kawg nkaus, nkawd kuj tau sib ntaus ib pliag zoj, txiv huab tais Koob Tuam nws thiaj li rho nws tsab ntaj tsuav tom no tuaj mus xa ua rau Vaj Leej Yim tsab ntaj tu nrho, ua rau Vaj Leej Yim thim thawv mus li peb dag. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li thov ncho nthuav hlo nws lub xib teg hauj sam npuaj tom no tuaj mus, lub xib teg ya nraj ntsug rov fwj mus rov nphooj txiv huab tais Koob Tuam tsab ntaj los ntho theeb kreeb rov nphooj txiv huab tais Koob Tuam hauv siab ua rau txiv huab tais Koob Tuam txog coog ntua ntuav ntshav qhi. Vaj Leej Yim rov qab nqus hlo nws lub ntsis hauj sam kuv xa ib ntsis hauj sam kuv rov fwj tuaj mus ntxiv rov nphooj txiv huab tais Koob Tuam lub hauv siab tshab plaws ua rau txiv huab tais cia li tuag zooj nyoos ntawd lawm xwb. Vaj Leej Yim cov tub rog los kuj tau muab txiv huab tais Koob Tuam cov tub rog tua tuag tsis seem ib tug hlo. Yog li Vaj Leej Yim lawv thiaj li tau muaj yeej nyob rau kob rau rog zaum no. Yog li Vaj Leej Yim lawv thiaj li rov qab los rau tom Vaj Loog huab tais sab luj lawm. Thaum uas Vaj Leej Yim lawv los txog tom Vaj Loog huab tais sab luj, ua rau txiv huab tais sab luj mas zoo siab tshaj plaws qhov uas lawv tau yeej zaum no. Yog li txiv huab tais nws thiaj li zoo siab rau Vaj Leej Yim tshaj plaws, vim Vaj Leej Yim yog ib tug tib neeg uas muaj peev xwm thiab siab zoo pab lawv cov niam txiv pej xeem, pab lawv lub nroog no los ntau zaus heev li lawm. Txiv huab tais sab luj nws thiaj li tau muab nws tus ntxhais ntxawm uas yog ntxhais huab tais Duab Ci rau Vaj Leej Yim yuav ua poj niam. Yog li ntawd Vaj Leej Yim thiab Duab Ci nkawd thiaj li tau los sib sau ua niam txiv. Yog li txiv huab tais sab luj nws thiaj tau teeb tsa Vaj Leej Yim thiab Duab Ci nkawd tsooj tshoob yam uas loj kawg nkaus, muaj ib pluag noj ib pluag haus rau cov niam txiv pej xeem, rau cov tub rog hauv Vaj Loog huab tais sab luj no txhua leej txhua tus noj nchuav ntws tau xya hnub xya hmo yam lom zem xauv npo nyob rau hauv lub nroog sab luj ntawm no. Tom qab Vaj Leej Yim thiab Duab Ci nkawd tau sib yuav tag, Vaj Leej Yim thiaj tau hais rau nws txiv uas yog txiv huab tais sab luj hais tias Vaj Leej Yim yuav coj nws txiv huab tais Koob Tsheej thiab nws niam nrog rau Duab Ci lawv nrog rau cov niam txiv pej xeem uas tau khiav pem lub nroog Koob Tsheej yuav rov qab mus rau lub nroog Koob Tsheej, yuav mus nyob rau lub nroog Koob Tsheej. Yog li txiv huab tais sab luj los kuj tsis hais li cas, nws kuj tau tso Vaj Leej Yim ua raws li Vaj Leej Yim lub siab ntshaw. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau los coj nws niam nrog rau nws txiv huab tais Koob Tsheej nrog rau nws tus poj niam uas yog ntxhais huab tais Duab Ci nrog rau cov niam txiv pej xeem uas khiav pem lub nroog Koob Tsheej los, lawv kuj tau taug kev rov qab mus rau lub nroog Koob Tsheej lawm. Thaum uas Vaj Leej Yim thiab txiv huab tais Koob Tsheej lawv los txog rau hauv lub nroog Koob Tsheej no, txiv huab tais Koob Tsheej nws thiaj tau muab Vaj Leej Yim tsa los ua tus txiv huab tais kav lub nroog Koob Tsheej no mus txuas ntxiv. Ho txiv huab tais Koob Tsheej tsib tus poj niam ces txiv huab tais thiaj li tau muab ntiab tawm hauv Vaj Loog huab tais mus lawm. Txog thaum kawg Vaj Leej Yim kuj tau los ua tus huab tais kav lub nroog Koob Tsheej no tsaws nkaus li Yaj Saub tau saib tseg cia thaum thawj hais tias Vaj Leej Yim uas yog tus niam huab tais hlob, niam huab tais Ntxhiab Mim tus tub thiaj li muaj peev xwm los tuav tau txiv huab tais Koob Tsheej lub meej mom mus rau yav tom ntej, ces kuj muaj tseeb li txhua yam Yaj Saub tau saib tseg cia thaum thawj. Ho Vaj Leej Yim tsib tus tij laug uas Vaj Leej Yim tau muab tua pov tseg ntawd uas yog txiv huab tais Koob Tuam thiab tub huab tais Koob Lis Koob Yeej, tub huab tais Yaj thiab Yeeb uas yog tsib tus tij laug ntawm no, ces txawm yog tsib tug yeeb ncuab nyob rau tiam tag los uas tau tua Vaj Leej Yim, khuj Vaj Leej Yim nyiaj. Yog li nyob rau tiam ob no Vaj Leej Yim thiaj li tau los pauj kev chim los muab lawv tua yam yooj yooj yim li no pauj txoj kev chim nyob rau tiam tag los. Txoj dab neeg rov qab los pauj kev chim ntawm tus phooj ywg siab phem nyob rau tiam ob, tub huab tais Vaj Leej Yim tsuas los xaus li no lawm xwb. Yog koj saib tsis nkag siab ces mus saib daim ib tuaj koj thiaj li yuav nkag siab nawb mog. Thaum kawg no yog ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nyiam kuv piav dab neeg txuas duab li no, tsis txhob nov qab kuv like, kuv tiv tam kuv tshooj ntawm no, kuv yuav los piav dab neeg txuas duab li no ntau ntau rau yav tom ntej rau peb tau saib tau mloog mus ua ke. Ua tsaug ntau.